Merhaba. Bugün elimizde sizin sağladığınız kısa ama gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir metin var. Türk Göçlerinin Destansı Yankıları başlıklı bir şiir. Gelin birlikte bu yoğun metnin katmanlarına bakalım, bize neler fısıldıyor onu anlamaya çalışalım. Evet, merhaba. Şiirler aslında tarihe bambaşka bir yerden bakmamızı sağlıyor, değil mi? Yani sadece olayları alt alta yazmak değil de o olayların ruhunu, bıraktığı izleri, duyguları yakalamak. Bu metin de sanki tam bunu deniyor. Kesinlikle. Daha ilk dizelerden başlıyor zaten. Çok geniş bir alana yayılmaktan bahsediyor. Türklerin izleri rüzgar gibi savrulmuş, kültürleri geniş coğrafyalara dolmuş. Bu sadece fiziksel bir dağılma değil gibi geldi bana. Değil, çok doğru bir nokta. Hemen ardından da diyor ki, dil ve din yolda değişti, evrildi, büyüdü. Yani bu yolculuk derin bir kültürel dönüşümü de getirmiş. Kesinlikle. İşte burası büyüleyici bence. Şiirin bu devasa kültürel evrimi, yani dil, din gibi çok temel şeylerdeki değişimi birkaç kelimeyle özetleyivermesi. Göç eden topluluklar gittikleri yerlerde ister istemez etkileşime giriyorlar, uyum sağlıyorlar. Bu süreçte hem kendileri dönüşüyor hem de etraflarını dönüştürüyorlar. Kaçınılmaz bu. Evet. Şiirde o değişti, evrildi, büyüdü derken bu karmaşık dinamiği çok yoğun hissettiriyor. Bir tür kültürel DNA'nın hem devamlılığı hem de esnekliği gibi hani. Bu yayılma ve değişimin peşinden de şiir daha somut şeylere geliyor. Yeni devletler doğdu diyor. Ve hemen arkasından zaferin şanlı özünde Türklerin cesareti destanlara dönüşünde, dizeleri. Yani bu süreç nasıl hatırlanıyor, nasıl anlatılıyor ona geçiyor. Bu destansı vurgu ilginç değil mi? Tarihi anlatırken neden bu dil bu kadar sık kullanılıyor sizce? Bu aslında çok katmanlı bir soru. Bir yandan tabii ki bu tür büyük olaylar, başarılar toplumsal hafızada kahramanlık hikayeleriyle yer ediyor. Destansı bir dille anlatılıyor. Liderlerin cesareti, topluluğun badireleri atlatması, zaferler. Bu hani kolektif kimliği de besleyen bir şey. Evet, bir anlatı ihtiyacı gibi. Aynen öyle ama bir yandan da şiirin az sonra tarihi bir labirent olarak tarif etmesi var ya, tarih bir labirent, her köşede sır sakladı. İşte o zaman ilginç bir karşıtlık doğuyor. Belki de bu destansı dil, o labirentin karmaşıklığını, belirsizliklerini biraz olsun basitleştirmek, olaylara daha net, daha anlamlı bir çerçeve çizmek için bir araçtır. Evet, o labirent benzetmesi çok güçlü. Yani tarih sadece zaferler değil, kaybolmuş yollar, sırlar da barındırıyor demek istiyor sanki. Şiirin devamındaki Afrika'nın kıyısında sessizlik hüküm sürer, göçlerin öncesi, izler suların ötesinde kaybolur. Dizeleri de bu bağlamda düşündürüyor beni. Bu ne demek olabilir? Hmm. Yani göçlerin ulaşmadığı yerler mi, yoksa o labirentte artık izini süremediğimiz başlangıçlar mı, kayıp halkalar mı? İşte bu dizeler belki de şairin çizdiği çerçevenin sınırlarını gösteriyor. Odaklandığı alanı belirliyor. Ya da dediğiniz gibi o labirent metaforunu daha da güçlendiriyor. Yani her şeyi bilemeyiz, bazı izler gerçekten de suların ötesinde kaybolur, bunu kabul etmeliyiz diyor belki de. Anladım. Şunu unutmamak lazım, bu metin olayların kendisi değil, olayların şairin süzgecinden geçmiş bir yorumu, bir bakış açısı sunuyor bize. Tek bir tarih anlatısı yok, bunu hatırlatıyor aslında. Ve şiir bunun farkında gibi değil mi? Şiirlerde yaşar tarih, geçmişin yankısı diyor. Yani olaylar kadar onların bıraktığı yankılar, izler de önemli ve bunlar sanatta yaşamaya devam ediyor. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra bu kısa şiirden sizin için çıkan ana fikir ne oldu? Bu metin bize ne anlatıyor özetle? Şöyle bir toparlarsak belki, bu şiir bence Türk göçlerinin birkaç temel yönünü öne çıkarıyor. Birincisi, o muazzam coğrafi hareketlilik ve bunun getirdiği geniş kültürel etki, çok net. İkincisi, bu hareketliliğin doğal sonucu olan kültürel dönüşüm ve adaptasyon, dil, din örneklerinde gördüğümüz gibi. Üçüncüsü, yeni siyasi yapılar, yani devletlerin doğuşu ve dördüncüsü de tüm bu sürecin zamanla nasıl bir kahramanlık, bir destan anlatısına dönüştüğü. Evet. Sizin için de bu şiirsel bakış açısı
belki tarih kitaplarındaki o kuru kronolojinin, rakamların ötesine geçip bu büyük göçlerin etkisinin derinliğini, kalıcılığını daha farklı hissetmenizi sağlayabilir. Son dizedeki ifade, Türk göçlerinin sonuçları, zamanın kucaklayışı, tam da bu kalıcılığa, etkinin zaman tarafından nasıl sindirildiğine işaret ediyor bence. Çok güzel özetlediniz. O halde bu yoğun sohbetin ardından size şöyle bir düşünce bırakalım. Şiirin bahsettiği o tarih labirentini ve kaybolan izleri tekrar düşünelim. Acaba bu büyük göçlerin, şiirin bile belki dokunmadığı o labirentin hangi karanlık köşelerinde kalmış, anlatılmayı bekleyen ne gibi bireysel, ne gibi toplumsal hikayeleri olabilir? Ve şiir gibi farklı anlatım biçimleri bizim geçmişi nasıl gördüğümüzü, nasıl anladığımızı ne kadar etkiliyor? Üzerine düşünmeye değer noktalar bunlar.